Кусӕг дӕсныйӕдты кад бӕрзонддӕр кӕны. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студенттӕ зӕрдиагӕй архайынц сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕздыгдӕр кӕныныл. Уыимӕ ма сӕхи фӕлтӕрынц практикон ахуырты дӕр. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырты фӕстӕ фӕсивӕдӕн сӕ бон у куыстмӕ рацӕуын ӕмӕ сын йе ссарын дӕр ӕнцон вӕййы. Ныртӕккӕ та ӕрыгӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц WorldSkills чемпионатмӕ. Нывгӕнгӕйӕ сӕ алы фезмӕлд дӕр у арӕхстгай ӕмӕ бӕстон. Ацы куыст алцӕмӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма дӕсны нывгӕнджыты куыстытӕ сты. Битъиты Хетӕг у бирӕвӕрсыг техникумы рауагъдон. Ӕппыныдзух ныв фӕкӕны. Йӕ курдиат ын ӕххуыс у сӕрдӕн куыстыты дӕр. Ныридӕгӕн йӕхи цӕттӕ кӕны Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ. Йӕхицӕн равзӕрста аразӕджы дӕсныйад. Эта работа, честно говоря, очень важная и востребованная, потому что в основном сейчас идут большинство это работ многоэтажных домов, и там обязательно нужно декор... ну, кто-то хочет декоративный работ получить стены, а так это востребованная работа. Иуты фӕнды юрист суӕвын, иннӕты экономист Аслан Андуров та равзӕрста ӕндадзӕджы дӕсныйад. Ӕппӕт хъӕугӕ миниуджытӕ дӕр ӕм ис, фидар миддуне, физикон цӕттӕдзинад, сӕйрагдӕр та лӕппу у къухарӕхст. Всегда учителя спрашивали, на кого ты хочешь поступить. Я говорил, на сварщика хочу. Но там почему-то на, именно на сварщика. Я думаю, как-то профессия мне сильнее нравится, чем другие. Педагоги у нас хорошие, помогают всегда. Что-то, если не получается, сразу же помогают. Кусӕг дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнын у техникумы разамынды сӕйраг хӕс. Ам алывӕрсыг райрӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нырыккон ӕрмадзтӕй уӕлдай аразынц скъоладзаутӕн марафонтӕ. Рагацау сӕ зонгӕ кӕнынц алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ. Маляр-штукатур, плиткӕвӕрӕг, хилдасӕг, хӕдтулгӕаразӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Студенттӕ техникумӕй рацӕуынц цӕттӕ специалисттӕй. Дети, вот они сразу идут работать. То есть с первого курса у нас есть мастера, у которых есть свои фирмы, которые вот работают, они забирают детей, они их сразу обучают этому и дают тут же работу. Дети действительно у нас умеют работать. Я знаю, что в этом году сварщики у нас, которые работали на ВРЗ, в этом году и нам уже позвонили, попросили, чтобы этот ребенок остался у них работать. Точно так же завод «Победит» и еще есть такая фирма «Антик». ООО «Антик», которые тоже пригласили уже детей работать у них после окончания. Ныртӕккӕ студенттӕ иумӕйагӕй сӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц WorldSkills-мӕ. Сӕйраг нысан у фӕсивӕды ргом раздахын кусӕг дӕсныйӕдтӕм ӕмӕ уыцы нысан ӕнтысгӕ дӕр кӕны, зӕгъынц специалисттӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.